Hello, ripengrang, rimchaksoa sakan sakgipinko ia da·alni vlog video-na. Imina dokan re·angenga, do·o ra·e cha·na dal·e, do·o be·en ra·na re·angenga. Do·o cha·na sikengaro. Dal·e angan songna nanggen, imina ta·rake ra·eming re·baa galgalna nanggen. Sobok namia hunde natural playground-ode bus-a rikenga. Dal·e rikengjok, ge·gni rikaha. Bus-kon ong·gen. Re·batokbo ripengrang. Bus-kon ong·gen eba ma·sija. Do puja ja·mano ong·genkon. Ra·baengjok do·o be·en. Ia. Da·o songna nanggen. Re·ching sikeming kape cha·engen. Mi cha·no do·o kapa. Do·o boiler-kode kape cha·on toe nika ade nambate nika. Torang songode mitim roka. Jal·ik sa·dikemingna re·ching sikeming kape cha·o toe nika rare. Chi bang·gija doneming songode namaro. Nok parao ha da·ode. Matchakolo, Nitura matchakolo, nok para ra·e donga. Sakgittam donga, nogoba donga, jongkoba donga. Song·e cha·jok dal·e, jal·ik sa prete song·e cha·jok. Anga an·tangan song·aro iarangde song·na name changkaljakon. Angba name changja, bijak song·a dongja bang·e. Diba lamlari changkalaiaro. Dakemna ripengrang gimiknan bye bye dakai nokma uni sengba sakantikon mitela.